22 сылын эргиэнинэн таһаҕаһы, дьону тиэйиинэн дьарыктанар урбаанньыт Валентина Кушнарева ааспыт сыл бүтүүтүттэн саҥа дьыаланы саҕалаан чааһынай бэкээринэ арыйда. Аҕыйах ый иһигэр Кэбээйи олохтоохторо саҥа саҕалааһыны сэргээтилэр. Кэбээйи олохтооҕо урбаанньыт Валентина Кушнарева өр сыллаах ыра санаатын толорон, ааспыт сыл бүтүүтэ чааһынай бэкээринэ тэриннэ. Аҥардас бэйэ кыаҕынан ылсан хаһаайка соҕурууттан оһох тиэстэ охсор, онтон датын тэриллэри сакаастаан аҕалтарбыт. Бэкээринэҕэ анаан дьиэ-уот оҥостубут. Бу сылаас эйгэлээх өрүү сибиэһэй килиэп сыттаах бэкээринэҕэ үлэ сарсыарда 5 чаастан саҕаланар. Биэкэрдэринэн кондитер-технолог үөрэхтээх эдэр эрчимнээх кыргыттар Евдокия Бутова, Мария Дьяконова, Роза Кычкина үлэлииллэр. Күҥҥэ 204 бухааҥка килиэби таһаараллар. Килиэптэн ураты биэкэрдэр күн көтө-көтө лэппиэскэни, булочканы астыыллар. Булочка, лэппиэскэ, коржиктар игин, пиццаҕа игин тиийэ. Бу күҥҥэ төһөнү астыыгытый? Тон күҥҥэ арааһынай. Хороҕор 200-тэн тахса килиэп, хороҕор 100-тэн тахса. Лэппиэскэбит сүүсчэкэ, Онно булочкабыт 200 тэн тахса буолар. Бэкээринэҕэ бурдук ас уонча көрүҥүн оҥороллор, нэһилиэнньэттэн сакаастары эмиэ ылаллар. Кыргыттар бырааһынньыгы көрсө сиэдэрэй киэргэллээх торт уонча көрүҥүн астаатылар. Торпутун сарсыарда биэстэн астыыбыт. Онно киэргэтэбит эбиттэн киэһэ. Урбаанньыт Валентина Афанасьевна Кушнарева чааһынай бэкээринэ астан Кэбээйи нэһилиэгэр килиэпкэ бигэ сыананы олохтоото. Билигин биир бухааҥка килиэп Дюрдун Сокковайга атыыланар. Ола барта доступнай, сип-сибиэһэ булочка, сип-сибиэһэ лэппиэскэ килиэп. Биир күннээҕинэн ылан аһыырбытыгар биһэ саамай наадалаах. Бэкээринэ алыбыта биһэ наһаа үчүгэй үөрүүлээх быһыы. Бие заказтаан даже торт заказтааммыт даже лично оҥотторобут. Валентина Афанасьевна бэкээринэтин бородууксуйатын Кэбээйигэр буолбакка, суол баар кэмигэр чугастааҕы нэһилиэктэргэ ыйга биирдэ таһааран атыылыыр. Урбаанньыт киириилээх-тахсыылаах буолан, бэйэ продукциятын хото тарҕатар, нэһилиэнньэ интэриэһин учуоттуур. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.